Мӗншӗн эпир Ҫеҫпӗл Мишшине вилӗмсӗр поэт тетпӗр? Ӗнтӗ унӑн сӑввисене пӑхсан вӑл чӑнах та вилӗмсӗр ҫырулӑх. Сӑвӑ вӑй-хӑвачӗпе, хумӗпе ӗнентерӳллӗ ҫырнӑ сӑвӑсемпе танлаштарас пулсан пӗр поэт та ҫуралман ӑна ҫити. Тата калас килет, мӗншӗн эпир ӑна вилӗмсӗр поэт тетпӗр? Паянхи куна ӗнтӗ тытӑҫуллӑ икӗ халӑх хушшинче. Ӗнтӗ ҫак пире Украина халӑхӗпе чӑваш халӑхне Ҫеҫпӗл Мишши пӗрлештернӗччӗ хӑйӗн вилӗмӗпе, хӑйӗн вилтӑпри Украинӑра пулни пирки. Анчах та паянхи кун, кулянмалли ӗнтӗ кун, Ҫеҫпӗл Мишши Айӑпа кӗчӗ пек унӑн палӑкне ӑҫта вилтӑпри пулнӑ, ун палӑкне аркатнӑ. Апла пирӗн Миша, Ҫеҫпӗл Мишши, каллех тытӑҫура. Ҫапла вӑл вилӗмсӗр поэтӑн шӑпи. Пӗрремӗш халӑх, Раҫҫей халӑхӗ фашизмпа кӗрешни вӑл. Фашизма тепӗр хут фашизм ҫӗкленсе кайсан вот пӗтӗм тӗнчене улӑштарас тесе тӑрӑшакан фашизма хирӗҫ пынӑ кӗрешӳ. Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ те пурнӑҫӗ те вӑл пирӗншӗн тӗслӗх. Ҫав вӑхӑтрах унӑн пултарулӑхӗ вӑл пирӗн халӑхӑн литератури пуянлӑхӗ кӑна мар, культури пуянлӑхӗ кӑна мар, историри пуянлӑхӗ. Унӑн пурнӑҫӗ пирӗн истори валли кӗрешӳ мӗнле пулма пултарать, чӑнлӑхшӑн мӗнле кӗрешмелле, пуласлӑхшӑн мӗнле кӗрешмелле. Вот эп хамӑн ҫак кӗнекере, ултавпа чӑнлӑх кӗнекере ҫавна ҫырса кӑтартрӑм. Чӑнласа та Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ вӑл пӗтӗмпех кӗрешӳ пулса пынӑ. Ӑна, ӑна камсем айӑпланӑ? Ӑна ҫӗнӗ пурнӑҫшӑн, ҫӗнӗ пурнӑҫа хирӗҫ, ҫӗнӗ пурнӑҫа пӑсас текенсем, ҫӗнӗ пурнӑҫа варлас текенсем ӑна, ӑна айӑплама тытӑнаҫҫӗ. Тата ҫакна каласшӑн, Ҫеҫпӗл Украинӑра вилнӗ. Вот ҫавна май хӑйне, хӑйне май, хӑйне май шухӑшлап та Украинӑра вилни хӑйне май Ӑна ӑнланса та темелле. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Ҫеҫпӗл вӑтӑрмӗш ҫулсене пурӑнса ҫитнӗ пулсассӑн, 36-мӗш, 37-мӗш ҫулсенче чи малтан ӑна националистсем айӑплаканӗ ӑна, ӑна айӑплама тытӑнатчӗҫ. Вара ун хыҫҫӑн пӗтӗм пултарулӑхне ӑҫта пӗтӗмпе пӗтеретчӗҫ пуль. Ҫавӑн пек калӑпӑр, чылай пирӗн поэтсен калӑпӑр, мӗн Юман пултарулӑхне ҫухатнӑ эпир, ытти поэтсене Митта Ваҫлейӗн чылай пултарулӑхне ҫухатнӑ. Вот мана ялан хӑй вӑхӑтӗнче кӗнеке издательствинче ӗҫленӗччӗ. Ҫавӑнта Ҫеҫпӗлпе пӗр вӑхӑтра ӗҫленӗ писатель, поэт Ваҫанка ӗҫлетчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пӗррехинче калаҫса кайнӑ эпир. Вот тет, вӑл калаҫӑва кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ. Украинӑран ҫыраҫҫӗ ҫыру. Ҫеҫпӗлӗн мӗнле сӑввисем упранса юлнӑ. Тупӑр-ха, ярса парӑр-ха тесе калаҫҫӗ тет. Хамӑр хушӑра калаҫа пур тет, вара пирӗн урӑх пуяс пур вӗт-ха. Эпир Ҫеҫпӗле хӑй вӑхӑтӗнче те каярахпа та кирлӗ пек ӑнланман тет. Украина поэчӗсем ӑна ҫӗклесе пирӗн куҫа уҫрӗҫ тесе каласа парасчӗ вӑл. Чӑнласа та. Унтан вара Ҫеҫпӗл ҫухалмасть. Вӑл ялан кӗрешӳре. Кӗрешӳре. Ялан кӗрешӳре. Украинӑра та вӑл кӗрешсе пуҫне хунӑ. Вот пире вӗрентетчӗҫ Ҫеҫпӗл ҫакӑнса вилнӗ. Эп ӑна ӗненме пултараймастӑмччӗ. Мӗнле ҫавӑн пек кӗрешӳҫӗ ҫакӑнса илме пултарать? Ҫук, ӑна бандитсем вӗлернӗ, Украина бандичӗсем вӗлернӗ. Вот мӗнре ҫакӑнта мӗнре ҫырса тӑрап хамӑн кӗнекере ҫырса тӑрса Федор Покрышкинпа мӗн пулса иртнине, вӑл каланисене тата Ҫеҫпӗлпе пӗрле ӗҫленӗ ҫынсен каланисене, мӗнле Ҫеҫпӗл вилни ҫинчен, мӗнле ӑна больница вӗлерни ҫинчен пӗтӗмпе ҫырса кӑтартни пур. Ҫавна курма кӑна пӗлмелле пирӗн. Унтан вара Ҫеҫпӗл нихӑҫан та ҫухалмасть. Ҫеҫпӗл палӑкӗ нимӗҫсем килес умӗн ҫухалнӑ Украинӑра. Ӑна тӗлӗнмелле ҫырса кӑтартать Украина журналисчӗсем. Нимӗҫсене хуса кӑларнӑ хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл палӑкӗ тупӑннӑ. Халь те ҫавӑн пекех. Хальхи фашистсене, Украинӑри фашистсене, неофашистсем тесе калатпӑр-и унта, мӗскер калатпӑр, бандитсене хуса кӑларсан вӑл Ҫеҫпӗл вилтӑпри тӑракан вырӑн вӑл Раҫҫей ҫӗрӗ. Вӑл ҫухалман вӑл вырӑн. Вӑл вырӑн ҫухалмасть. Ҫеҫпӗл ҫӗнӗрен чӗрӗлсе тӑрать, унтах чӗрӗлсе тӑрать. Ҫеҫпӗле кунта илсе килес текенсем тӗрӗс мар калаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл унта пултӑр. Вӑл пирӗн туслӑха упракан ҫын. Ҫеҫпӗл хӑй вырӑнӗнчех пултӑр, Ҫеҫпӗл палӑкӗ ӗмӗр-ӗмӗр унта пулать. Ҫавна каласшӑн эпӗ. Ӑна, ӑна Ҫеҫпӗлпе пӗрле ӗҫленӗ Ҫеҫпӗле тен, калӑпӑр, чылай чӑвашран ытларах юратнӑ Федор Покрышкин пӗрле ӗҫленӗ, юратнӑ ӑна, чӑнласа юратнӑ. Ҫавӑнпа вӑл пӗрре те мӗне улӑштарса калӑпӑр е мӗн хӑйне евӗрлӗ каламан вӑл, чӑннине каланӑ вӑл Федор Покрышкин. Вот унпа пӗрле ӗҫленӗ ытти ҫынсем те вӗт-ха Ун ҫинчен Ҫеҫпӗл ӑҫта пытарнине, мӗнле пытарнине пӗтӗмпе Ҫеҫпӗле мӗнле больницӑра пӗтернине пӗтӗмпе ҫырса кӑтартнӑ. То есть протокол Эпӗ хамӑн, хамӑн, хамӑн кӗнекере ӑна пӗтӗмпе ҫав ҫине илсе кӑтартнӑ. Вот Наталья Рубис Ҫеҫпӗле питӗ юратнӑ сӑнаса та Ҫеҫпӗле питӗ хисепленӗ. Вот мӗнех кунта илсе кӑтартнӑ Альбина Петрова «Война с памятью». Ҫав вӑхӑтра ҫавна та пулин пирӗн тепре пичетлесе кӑлармалла ӑна пӗтӗмпе ӑнлантарса панӑ вӑл. Унта вот Кузьма Руденко, Наталья Рубис ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем пурте Ҫеҫпӗле питӗ лайӑх пӗлнӗ, питӗ хисепленӗ. Унтан вара Петр Григорьевич Свистельников, Александр Свистельников вӗсем каласа кӑтартнисем пӗтӗмпе вӗсем тӗрӗс сӑмахсем. Тӗрӗс сӑмахсем. Нимӗнле калӑпӑр апла-капла тем те шухӑшласа кӑларма пултарать. Ҫеҫпӗле хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, вот мӗн Ҫеҫпӗле илсе килсе пытарассине шухӑш тахҫанах пулнӑ, ун пек шухӑш пулман. Ҫеҫпӗле Украина ҫыннисем хисепленӗшӗн, Украина чӑн-чӑн чӑн-чӑн Украина ҫыннисем, чӑн-чӑн калӑпӑр, туслӑхшӑн тӑрӑшакан ҫынсем питӗ хисепленӗшӗн эпир яланах савӑнса пурӑннӑ, пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Халӗ Ҫеҫпӗле кайран пӗр вӑхӑтра илсе килсе пытармалла тенӗ текен ҫынсем пулчӗҫ, кам та пулчӗҫ ҫавсем. Ҫав вӑхӑтра калӑпӑр эпир хамӑр кунта Чӑваш ҫӗршывӗнче пытарнӑ паллӑ поэтсен, паллӑ культура ӗҫченӗсен вилтӑприсем ҫине пӗлетпӗр-и? Шелепиҫ пытарнӑ, Шелепиҫ вилтӑприҫта. Вот ҫавӑн пек калӑпӑр. Талвир вилтӑприҫта. А вот Азилер Мранька. Мранька вилтӑпри. Мраньков. Вара ӑҫта унӑн кил-ҫурт, ӑҫта кил-ҫурчӗ унӑн пулнӑ, Козлов крайӗнче. Магазин лартнӑ тет. Вил тӑприне те аран шыраса тупнӑ унне. Ҫапла, ҫапла. Вот эпир мӗне кайрӑмӑр ятарласа Мранькана, хисеплесе Мранькана асӑнса. Каласа хурам-ха, Мраньков пирӗн ҫырса кӑларнӑ «Ӗмӗр сакки сарлака» виҫӗ томлӑ роман. Унӑн романне Лев Толстой «Война и мир» ҫам пек танлаштарма пулать тесе Да, танлаштарма пулнӑ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе эпӗ питӗ эпӗ унпа туслӑ пулнӑ, юратнӑ вӑл. Вот нумай калаҫнӑ. Хам ӗмӗр вӗҫлениччен ҫак романа ҫырап тетсе. Ӗмӗрӗ вӑрӑмрах пулсассӑн тата нумайтарах тӑсӑлма пултарать вӑл ӗмӗр сарлака роман. Вот эпир Мранькана хисеплесе вӑл ялти шкула 35 кӗнеке парнелес терӗмӗр. Кайрӑмӑр шкулта тӗл пулу ирттертӗмӗр. Мранька ҫинчен каласа парап ачасене. Тӗлӗнсе пӑхаҫҫӗ. Кайран вара литература, чӑваш литератури, чӑваш чӗлхи вӗрентекен учительпе калаҫап. Ма ҫапла? Эпир ӑна каласа паман та халь теҫҫӗ. Вот эпир ҫакӑнта вырӑнта пурӑнакан писательсене хисеплеме вӗренмелле. Чӑнласа та. Кайран вара вилтӑпри ҫине кайрӑмӑр. Вилтӑпри ҫине атя-ха теп. Эсир ял ҫыннисем пӗлетӗр пуль. Ҫӳре, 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 ҫӳре кӑтартаймарӗҫ. Тупаймарӗҫ. Ну, ҫапла. Вот. Ҫавӑнпа хисеплеме вӗренес пулать, пуррине тупса хисеплеме вӗренес пулать. Ҫавна каласшӑн эпӗ. Ҫеҫпӗл палӑкӗ умӗнче вуланӑ сӑвва эпӗ вуласа парасшӑн кӗнекере. Поэт вилсен пин-пин этем хурланӗ. Асра тытса вӑл ҫырнӑ еткере. Анчах та пытармашкӑн пыраканӗ ик-виҫӗ ҫын ҫеҫ пулӗҫ тӗнчере. Патша вилсен савӑнать, пӗлетӗп халӑх. Асра тытса ун путсӗр ӗҫ-хӗлне, анчах итле, тем чухлӗ пулӗ халӑх масар ҫинче пытарнӑ кунхине. Анчах унта вӗсем ун чухне пырӗҫ, юратса мар, час пытарас тесе. Пытарӗҫ те вара ҫав кунах манӗҫ, вӑл тивӗҫ мар асра пулма тесе. Поэт ятне пач урӑхла манмаҫҫӗ, поэт ятне упраҫҫӗ ӗмӗрех. Ун юррине килес ламсем юрлаҫҫӗ, ятне упраҫҫӗ, вӑл ҫумра пекех. Чӑнласа та ҫавӑн пек упратпӑр эпир Ҫеҫпӗл. Ҫак кӗнекене Ҫеҫпӗл мӗне романа Ҫеҫпӗл ҫинчен ҫырнӑ романа маншӑн эпӗ ултавпа чӑнлӑх тесе патӑм-ха. Вот мӗн чухлӗ Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ, Ҫеҫпӗл ҫинчен, Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ ҫинчен кӗрешӳ ҫинчен мӗн чухлӗ ултав. Тӗлӗнсе каяп ҫавсене хӑй вӑхӑтӗнче тӗпчесен те. Ҫапах та чӑнлӑх ялан ҫӗнтерсе пырать, ялан ҫӗнтерсе пырать. Мӗншӗн тесен чӑнлӑх вӑл ҫутӑ, ултав тӗттӗм япала, тӗттӗм япала пӗтет. Вӑл мӗнле иккӗмӗш кӗнеке илсе ҫырнӑ пирӗн чӑн тӳпери ик ҫӑлтӑр, пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн вот кунта мӗне пӗри пирӗн Константин Иванов пысӑкрах мӗне Ҫеҫпӗл ӗнтӗ. А ку иккӗмӗш кӗнеке. Пӗрремӗш кӗнеки вӑл манӑн ҫак ярӑмпа тухнӑ чӑн тӳпери ик ҫӑлтӑр ярӑмпа тухнӑ пӗрремӗш кӗнеки Иванов ҫинчен. Унта вара Ҫеҫпӗл сӑнӗ ҫак вырӑнта, Иванов сӑнӗ ҫак вырӑнта. Ҫавӑн пек тунӑ ятарласа. Пирӗн культура пурнӑҫӗнче поэзире, литература ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнакансем чӑнласа та икӗ ҫын Константин Иванов тата Ҫеҫпӗл Мишши. Ман пурнӑҫра вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнӑ Ҫеҫпӗл. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗренме килсессӗн Ҫеҫпӗлӗн пӗтӗм кӗнекесенче пур сӑввине пӑхмасӑр пӗлетӗмччӗ. Чӑваш чӗлхипе литератури мӗнте ҫыруллӑ сочинени ман пиллӗк илнӗ. Мӗн панӑ чухне Юшков хушаматлӑ доцент йышӑнать ӗнтӗ. Шӑп Ҫеҫпӗл ҫинчен каласа пама лекрӗ мана. Ҫеҫпӗл ҫинчен хавхаланса каласа, каласа паратӑп ӗнтӗ, вӑл юратни пӗтӗмпех чуна тухать пулмалла. Хайхи ман ҫине пӑхать, пӑхать те, эс мӗн тет, Ҫеҫпӗл юрататтӑм тет, тет, юратап тет. Чылайӑшӗ юратмасть тет. Тӗлӗнсе кайрӑм. Хирӗҫлесе каларӑм пулмалла ӗнтӗ пӗр-ик сӑмах. Вара хайхи ыйтать, эс хӑв та сӑвӑсем ҫыратма тет? Ҫыратӑп тет. Кунта терӗ, пирӗн терӗ, педагогика институчӗ, литература институчӗ мар. Кунта поэт пулма илмеҫҫӗ терӗ, кунта терӗ, учитель пулма илес терӗ. Пӑхап та мана пӗтӗмпе каласа панӑ ӗнтӗ, мана виҫсе лартса парать. Вара пӗтӗмпе хуравларӑм тет, мана виҫсе лартатӑр. Каллех ҫавна калать. Кунта тет, мӗн тет, учитель пулма вӗренеҫҫӗ тет, поэт пулма мар тет. Вот ҫавӑн пек Ҫеҫпӗлпе ҫавӑн чухлех мана хӑйне евӗр инкек те пулчӗ темелле ӗнтӗ, ну пурпӗрех вӗренме кӗтӗм, вӗренеп. Ӑна вара ӑста пирӗн Ҫеҫпӗл ҫинчен каласа параканӗ Сироткин ӗнтӗ, Михаил Яковлевич вӑл питӗ маттур, ӑста профессор, васкамасӑр каласа парать. Вара эпӗ ҫавӑн чухне пӗрремӗш ыйту ҫӗклерӗмӗр. Ҫеҫпӗл Мишшине палӑк лартмалла. Мускавра политика литератури издательство турӗҫ. Ҫавӑнта вара ярӑм тума палӑртнӑ. Паллӑ Совет Союзӗнчи халӑхсен паллӑ ҫыннисем ҫинчен ярӑм ӗнтӗ. Революционерсем ман пата ҫыру ҫырчӗҫ. Михаил Николаевич теҫҫӗ те, эсӗр пирӗн автор пуласса эпир кӗтетпӗр теҫҫӗ. Мӗн ҫинчен ҫырас пӗлтерӗр? Вара ҫырса ятӑм. Ҫеҫпӗл ҫинчен роман ҫырасшӑн. Вара хайхи мана ответ пачӗҫ. Анчах та теҫҫӗ, Ҫеҫпӗл хушамачӗ ЦК панӑ спискра ҫук. Ҫавӑнпа эпир сире урӑх кандидатура сӗнетпӗр. Вара Мулатур Вахитов ҫинчен ҫырмалла пулчӗ. Ман ӗмӗт вӑл ялан Ҫеҫпӗл ҫинчен роман ҫырасси ялан пурӑннӑ. Ӑна вара Ҫеҫпӗл ҫинчен кино ӳкерме килсессӗн астӑватӑп-ха, режиссерӗ питӗ маттур режиссер ӗнтӗ вӑл. Ман кӗнекесене вуланӑ. Мана чӗнчӗ хӑй патне калаҫса ларма, калаҫса ларатпӑр. Лобановскин мӗне сценарине вӑл ӗнтӗ хӑй евӗрлӗ курать. Хӑш-пӗр ҫӗрте вӑл улӑштарнӑ. Вот тет, пӗтӗм артистсемпе паллашрӑм эп Шупашкарта тет. Ҫеҫпӗл рольне выляканне тупаймарӑм тет. Мӗн тумалла? Эп вара аса илтӗм, пирӗн тӗп Ленинградра ҫамрӑксем вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнта кайӑр-ха тет. Шӑп аса илтӗм Дмитриева Иосифа. Вӑл манӑн 1968 ҫулта «Дружба народов» журналта. Николай Николаевич, ведь вӑл сӑнӗпе те ведь Ҫеҫпӗле Дмитриев Иосиф. Ҫапла вара мӗншӗн ӑна аса илтӗм, вӑл ман пата ҫырусем ҫыратчӗ Ленинград вӗреннӗ чухне. Мана ҫак «Золотую руну традиций» отшикавсем питӗ юратса вуланӑ унта вӗренекенсем. Сӑвӑ та мана халӑха сӑвӑ ҫырса янӑччӗ вӑл. Вара ҫак Иосиф Дмитриевич ҫинчен каларӑм. Вара режиссер ӗнтӗ мӗне кайнӑ, Ленинграда кайнӑ. Пӗрремӗш тет, вӗсемпе тӗл пулнӑ чухне тет, пӑхап тет, калаҫу пуҫланиччен тет, пӑхап тет. Пӳрнипе тӗллесе кӑларӑм тет. Унта. Вара халь кино ӳкереҫҫӗ ӗнтӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Вот, тет, ҫав тери пысӑк ҫитменлӗх, тет. Туслӑх теми ҫук, тет. Мӗнре сценаринче. Туслӑх теми ҫук, тет. Мӗн тумалла? Эп вара ӑна каларӑм, пирӗн ҫав тери лайӑх йӑла пур. Пӗтӗм халӑха пухса ҫурт тӑвасси. Ҫавна кӑтартма ҫук илсе. Вара ҫавна, ҫавна мӗне сценарине кӗртсе, вара унта вӑл вара хушса турӗ сценари те ҫук мӗнсем, самантсем. Вара мӗне Украина халӑхӗ выҫӑ аптранӑ Атӑлсенчи халӑха пулӑшма ниме шайӗпе тырӑ ӗҫет. Ҫавӑн туса. Вара ӑна ун чухне ҫав тери кашни кинона Мускавра йышӑннӑ комисси пулнӑ. Ҫав комиссире малтан мӗн тет, хурларӗҫ тет. Хурларӗҫ тет, вара ҫак туслӑх теми, ниме теми пуррипе вара хӑварӗҫ тет. Мана Банаски кино курнӑ хыҫҫӑн ҫав мӗнре кинотеатр Родинӑра курчӗ те ыталаса илчӗ. Юхма тет, тавтапуҫ сана тет, Ҫеҫпӗле ҫӑлтӑмӑр пӗрле терӗ. Вот Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ ман пурнӑҫра яланах тӗслӗх пулса пынӑ. Хамӑн хушама та тупасси те Юхма Мишши каласси те Ҫеҫпӗл Мишши тенинчен пуҫланчӗ. Ну, тавтапуҫ сире ырӑ сӑмахшӑн. Паянхи кун чӑнах та вӑл кирлӗ. Тепӗр хут ҫакна аса илсе. Амӑшӗпе тӗл пулнӑ эпӗ. Кунта эпӗ амӑшӗпе тӗл пулнине мӗн кӗнекере те кӗртсе мана амӑшӗ вот каласа пани. Вот. Вот амӑшӗпе. Амӑшӗн сӑмахӗсене вот хӑй патӗнче ҫырса илнӗ. Ывӑлӑм ывӑлӑм пирки мӗн калам-ха ӗнтӗ. Ытла та, ытла та час таҫта кайса ҫухалчӗ. Ҫапах та паян кун та акӑ куҫ умӗнчех вӑл. Ах, ытла та йывӑр, шӑпаллӑ пулчӗ ҫав юратнӑ ывӑлӑм Мишша. Чӑнах та питӗ йывӑр шӑпаллӑ пулнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл ялан тӗрӗслӗхшӗн кӗрешнӗ, чӑнлӑхшӑн кӗрешнӗ. Вот ун трагедийӗ, Шупашкарти трагеди пуҫланасси те ҫавӑн пиркиех пуҫланнӑ. Чӑнлӑхшӑн кӗрешнӗшӗн, мӗн, халӑхшӑн тӑрӑшнӑшӑн пуҫланать. Ӑна камсем тапӑнаҫҫӗ? Ҫак иртӗхсе кайнӑ революци хыҫҫӑн иртӗхсе кайнӑ кайма тытӑннӑ ҫынсем халӑха юратман ҫынсем ӑна тапӑнаҫҫӗ. Ӗҫпе ҫинчен калаҫакан нумай. Эп вӗсенче хӑш-пӗрисене ыйтап та. Ҫеҫпӗл ӗҫленӗ вырӑн ӑҫта? Акӑ теҫҫӗ, Ҫеҫпӗл музейӗ теҫҫӗ. Тӗрӗс мар вӑл. Тӗрӗс мар пуль ҫав. Ҫеҫпӗл ӗҫленӗ вырӑн мар вӑл. Вӑл автономи тусассӑн вӑл хальхи Ҫеҫпӗл музейӗн ҫурчӗ, вӑл издательство ҫурчӗ пулнӑ. Хаҫатсем, редакци унта пулнӑ, Ҫеҫпӗл унта пырса ҫӳренӗ. А Ҫеҫпӗл ӗҫленӗ вырӑн ӑҫтине кун та пӗлесшӗн мар эп, тӗлӗнсе каяп. Вӑл паллӑ вӗт-ха ӗнтӗ. Вӑл автономи тусассӑнах Чӑваш урамӗ текен урамра пулнӑ. Чӑваш урамӗ упранса юлман ӗнтӗ. Чӑваш урамӗ ӑҫта тесе калап та, ун пек урам пур-и вара пирӗн теҫҫӗ. Пулнӑ-и вара теҫҫӗ. Ҫавна та пӗлмеҫҫӗ. Чӑваш урамӗ пулнӑ пирӗн. Кайран вӑл урама вара Константин Иванов урамӗ тесе каланӑ. Ҫав урамра вӑл. Ҫав урама. Ҫав урамра. Ҫав урамра енчен калӑпӑр центртан Хӗвеланӑҫне кайсассӑн сулахай енче паян кун та пур вӑл ҫурт. Паян кун та пур. Пур, да? Пур. Вӑл вара тӗрме ҫывӑхӗнче е ҫӳлерех пулнӑ? Тӗрмерен иртсессӗн. Тӗрмерен иртсессӗн. Кукӑртан пӑрӑнсан? Вот, вот ҫав кукӑртан пӑрӑнсан, шӑп та лӑп ҫав кукӑр патӗнче. Мана ҫав тӗпчевҫӗ текен ҫынсем ҫавна та тӗпчесе пӗлмест, пӗлменни мана питӗ тӗлӗнтерет. Кӗнекене ҫырас умӗн ятарласа Ҫеҫпӗл ҫинчен ҫырнӑ тӗпчевҫӗсен ӗҫӗсене пӑхса тухрӑм. Пурте ҫыраҫҫӗ, Ҫеҫпӗл ҫакӑнса вилнӗ, ҫакӑнса вилнӗ, ҫакӑнса вилнӗ. Вара вӗсем тӗпчемеҫҫӗ-и, шухӑшламаҫҫӗ-и? Ӗмӗрсем пек вӗрентнӗ. Шухӑшламаҫҫӗ-и? Ну, хальхи тӗпчевҫӗсем шухӑшлараҫҫӗ. Ҫырмалла-ҫке. Эп вара мӗн пирки шухӑшлаттӑмччӗ. Вот Ҫеҫпӗл пекех ура чирӗпе, ура шӑмми чирӗпе чирлекен Альберт Канаш. Танлаштарап шухӑшлап ӗнтӗ. Вот ҫыракан ҫынна шухӑшламалла, хӑш-пӗр чӑнлӑх документсене вуланипе кӑна мар, пӑртак шухӑшламалла. Альберт Канаш мӗнле пурнӑҫшӑн кӗрешетчӗ? Мӗнле пурнӑҫшӑн кӗрешетчӗ? Ҫав чирпе чирленӗ ҫынах вара шухӑшлап та Ҫеҫпӗл вӗт мӗнле вӑйлӑ чунлӑ ҫын пулнӑ, мӗнле пуласлӑхшӑн кӗрешекен ҫын пулнӑ. Ҫакӑнса илме пултарайман вӑл ниепле те. Пултарайман пулчӗ. Пултарайман. Ҫавна, ҫавна малтан ӑнланмалла тӗпчев ӗҫе ҫыриччен. Кайран вара тӗпчев ӗҫӗсене пула Украина мӗнсем Ҫеҫпӗлпе пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем мӗн каланисене вӗт Украина журналисчӗ Петрова пӗтӗмпе ҫырса кӑларнӑ. Ҫавсем вуламаҫҫӗ, вӗсем курмаҫҫӗ. Е вот пӗр юхӑмпа кайма ҫав тери ҫӑмӑл вӑл. Пыран, пыран, пыран та. Ну, вӑл паянхи кун ҫапла эсир калани ҫав тӗрӗсмарлӑха эсир сиретӗр, пулӑшатӑр сирме. А ведь ачалӑхра, калӑпӑр, шкулта вӗренме пуҫланӑ вӑхӑтра пире ҫавӑн пек калаҫҫӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ҫапла чӑтаймасӑр ҫакӑнса вилнӗ. Эп ҫавӑн мӗн ӑнланма пултараймастӑмччӗ. Мӗнле ҫавӑн пек сӑвӑ, ҫавӑн пек чаплӑ сӑвӑсем пуласлӑха чӗнсе, халӑха пуласлӑх патне чӗнсе ҫырнӑ этем ҫакӑнса илме пурнӑҫа кайма пултараймасть ун пек этем пурнӑҫа кайма. Вӑл пӗтӗм мӗне юлашки самантчен кӗрешет вӑл, кӗрешӳҫӗ вӑл. Ҫеҫпӗл кӗрешӳҫӗ. Кӗрешӳҫӗ тата ҫӗнтерӳҫӗ тесе калас килет ман. Чӑваш Республикин профессионал писателӗсен союзӗн правленине ертсе пыракан Куликова Ольга Геннадьевнӑна сӑмах тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ сире пурне те паян Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Ҫеҫпӗл ҫинчен нумай каланӑ пулин те, кашни вуламассерен эпӗ унӑн хайлавӗсенче хама валли мӗн те пулсан ҫӗннине тупатӑп. Мӗнпе хаклӑ-ха пирӗншӗн Ҫеҫпӗл? Ҫеҫпӗл Мишши пирӗншӗн хӑйӗн чунне, чӗрине чӑваш халӑхӗ малашлӑхӗшӗн, вӑл пурӑннӑ вӑхӑтри пурнӑҫшӑн хускалнӑшӑн тата чӗрине ыраттарса нумай ӗҫсем туса хӑварнипе вӑл пирӗншӗн хаклӑ. Ҫеҫпӗл Мишши пирӗншӗн хӑйӗн вилӗмсӗр сӑввисемпе хаклӑ. Унӑн кашни йӗркинче, кашни сӑмахӗнче чӑваш халӑхӗшӗн ыратни, чӑваш халӑх пурнӑҫӗшӗн, кун-ҫулӗшӗн ыратни сисӗнет. Унӑн сӑввисем пирӗншӗн халал пекех. Хамӑр халӑхшӑн малалла хамӑра шеллемесӗр ӗҫлеме хистекен сӑвӑсем. Малашне те ҫак Ҫеҫпӗл пурӑннӑ вырӑнсем патне, палӑкӗ патне ҫул нихӑҫан та ан хуплантӑрччӗ, курӑкпа ан хупланса лартӑрччӗ. Пирӗн ҫыравҫӑсем нумай пулмасть Светлана Анатольевна каларӗ, Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ ялта Канашсен ентешлӗхӗпе пӗрле Ҫеҫпӗл Мишшин партине уҫрӗҫ. Паян та пирӗн ҫыравҫӑсен пӗр ушкӑнӗ Шӑхасана тухса кайрӗ ирех, вӗсем килсе чечекӗсене те хунӑ. Паян Ҫеҫпӗл Мишши партине Шӑхасанта вырӑнта вӗреннӗ, Шӑхасанта уҫаҫҫӗ. Пурне те саламлатӑп Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун ячӗпе. Хамӑр халӑхшӑн пурте тӑрӑшса ӗҫлер харпӑр хӑй вырӑнӗнче. Тавтапуҫ. Чӑваш наци конгресӗн президентне Клементьев Валерий Леонидовича сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун хисеплӗ тӑвансем, ентешсем. Чӑнах та паян питӗ вӑйлӑ кун. Шупашкарта кӑна мар, Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче, Раҫҫей тулашӗнче паянхи кун чӑвашсем хӑйсем ҫак кунпа савӑннине пӗлтереҫҫӗ. Ҫеҫпӗл питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ ун паянхи кун та, ҫитес вӑхӑт ҫитес вӑхӑтра та яланах ҫӳлти шайра пулӗ. Пӗлетпӗр, ҫак Ҫеҫпӗл сӑввисем, Ҫеҫпӗл туйӑмӗ вӑл нумай-нумай ҫула уйрӑма паянхи вӑхӑтра ҫамрӑксене лайӑх идея пама, лайӑх тавракурӑм пама питӗ вӑйлӑ вӑй парать тесе шутлатӑп. Паянхи кун ҫак вӑрҫӑ пынӑ вӑхӑтра та пирӗн ҫамрӑксем патне унӑн сӑввисене илсе ҫитерсен чӑнах та вӑйлӑ пулмалла вӑл. Чӑваш наци конгресӗ кӑҫалхи ҫул эпир темиҫе хутчен те Шихазанра Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ ялта темиҫе хут та пултӑмӑр. Яланах эпир Ҫеҫпӗлпе мухтанатпӑр, чӑваш халӑхӗ яланах мухтанать. Унран вӗренмелли нумай, вӗренмелли яланлӑха. Вӑл яланлӑха хӑйӗн вӑйне, хӑйӗн туйӑмне чӑвашсене парса хӑварнӑ. Яланах ҫавӑн пек туйӑмпа эпир ӑна яланах пирӗн асра вӑл. Сире пурне те саламлатӑп. Яланах пӗрле пулар, вӑйлӑ пулар, пӗр-пӗрне упрар. Малалла вара ҫак вӑйпа, туйӑмпа яланах пӗрле пулар. Тавах сире. Тавтапуҫ. Халӗ чӑваш халӑх поэтне Туркай Валерий Владимировича сӑмах тархасшӑн. Салам, туссем, тӑвансем. Кӑштах кая юлса ҫитрӗмӗр, тархасшӑн каҫарӑр. Эпир наци библиотекинче пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Ҫӗнӗ лауреатсене, кӑҫалхи лауреатсене Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премине патӑмӑр пӗтӗм халӑхпа пӗрле. Тата тин кӑна Ҫеҫпӗл Мишшин ҫӗнӗ кӗнеки кун ҫути курчӗ. Ӑна хакларӑмӑр пурте пӗрле кӑшт кая юлтӑмӑр тархасшӑн. Каҫарӑр. Паллах, савӑнӑҫ. Паллах, чун савӑнать паян. Гений килнӗ. Ҫак кун чӑваш тӗнчине, тӗнче поэзине, вӑл генине Ҫеҫпӗл Мишши теҫҫӗ. Ҫӗнӗ кӗнекине кӑларнӑ чухне Антонина Васильевнӑпа нумай ӗҫлемелле пулчӗ. Кашни пӑнчӑ пирки шутламалла пулчӗ, хӗвеллӗ пӑнчӑ пирки. Кашни сӑмахне чӗре витӗр кӑлармалла пулчӗ. Тата тепӗр хут ӗнентӗм, абсолютлӑ гений. Ҫынни тӗлӗнмелле ҫын, шӑпи, биографийӗ ун пек шӑпаллӑ ҫын нумай мар ман шутпа тӗнче литературинче. Асӑввисем, ҫырӑвӗсем Червяков патне ҫырнисем. Вӑл ҫырусене вуламасан ӑнланма ҫуккӑ Ҫеҫпӗле. Червяков патне ҫырнӑ ҫырусене вуласах пулать Ҫеҫпӗле ӑнланас тесессӗн. Вот халӗ эпӗ чӗнсе кӑларасшӑн ҫакӑнта чӑваш халӑхӗн аслӑ, мухтавлӑ ывӑлне, Звениговский аш-какай комбиначӗн генеральнӑй директорне, нумай орденсемпе медальсем кавалерне, вӑлах кӑҫал пулса тӑчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ. Хусанкайпа пӗр ҫулта ҫуралнӑ вӑл, Хусанкайӑн тӑванӗ те лекет Иван Иванович Казанков тесе илер, лауреат пирӗн ҫӗнни. Тата тепӗр лауреат пирӗн, вӑл Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Бахмисов Эдуард Константинович тархасшӑн. Иккӗшне те Ҫеҫпӗл премине парас терӗмӗр. Кӑҫал Сиктӗрмере калама ҫук чаплӑ уяв туса ирттернӗшӗн тата тӳррипе каласассӑн пӗтме пуҫланӑ Сиктӗрме ялне тепӗр хут чӗртсе тӑратнӑшӑн тархасшӑн Иван Иванович. Алӑ ҫупатпӑр! Казанков хӑй! Тавтапуҫ, тӑвансем. Эп ку ҫакӑн пек пысӑк мана чыслас тесе шухӑшламан та. Ҫакӑн пек пысӑк подарок пулчӗ паян мана. Ну, ку приурочили теҫҫӗ вырӑссем. Мана чӑвашла пит аван калаҫманшӑн каҫарӑр. Пӗтӗм сӑмахӗсене пӗлсе те пӗтереймеп. Хӑть хам тӗп чӑваш пулсан та, пирӗн халь вӗт чӗлхе хутшӑнса кайнӑ вырӑс чӗлхи, унта ытти чӗлхесемпе хутшӑнаҫҫӗ. Но в то же время ҫак сӑмах уяв, ӑна Жуганов та уяв тесех чӗнет. Вӗсене вырӑс халӑхне Российӑра пӗтӗм первый секретарьсем коммунистической партии пӗтӗм пынӑччӗ. Вӗсем тоже ҫав уяв тесех калаҫаҫҫӗ. Пуҫ вырӑс чӗлхине тоже уяв сӑмах кетӗр. Кун пек никам та каламан-ха. Ну, ман нумай каласасси ҫук. Паян день рождения мне, Ҫеҫпӗл Мишшине. Ӑна эпир туларсан та пӗлетпӗр, чӑвашсем те пӗлеҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ поэт пулнӑ. Хӑть ҫамрӑк пулсан та, нумай пурӑнмасан та хӑйӗн йӗрне вӑйлӑ туса хӑварнӑ. Но пирӗн ун мӑнукӗсем или мӗне тейӗпӗр, кам пулатпӑр, ӑна манса каяс мар, малалла чӑваш ятне ҫӗклесе пырасшӑн. Чӑваш пулмалла равный среди равных тепӗр. То есть пӗтӗм шайӗпе пӗрле пулмалла. Нимӗн ытти халӑхсенчен кая юлса пурӑнас ҫук. Ҫавӑн пирки каласшӑнччӗ эп. Сире тавтапуҫ. Хӑнана пынӑшӑн кунта нумайӑшӗ, наверное, уявра пулнӑ. Пулман пулсан килес ҫул каллех саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш июльте пуҫтаратпӑр. Пырса курӑр. Эпир хӑнасене чӑвашсем ӑҫта пулсан та пит аван кӗтсе илме юратаҫҫӗ, ҫаплах кӗтсе илетпӗр. Тавтапуҫ. Иван Иванович, тавтапуҫ сире. Кунта пуҫтарнӑ ҫынсен те тавтапуҫ. Ҫакӑн пек пире чысланӑшӑн. Чӑнах та, хӑш-пӗр япаласене аван сунса лекрӗ пуль. Малалла тата ӗҫсем нумай. Иван Иванович каласа пачӗ паян библиотекӑра. Тепӗр ҫул пирӗн тумалли ӗҫсем кӑҫалхисен темиҫе хут нумайрах. Ӑна пӗр тӑваҫҫӗ хӗлле. Мӗнле сивӗ ҫанталӑк пулсан та, вот паянхи куна унта туса пӗтеретпӗр. Нумай юлмарӗ. Ҫак крепость варринче казарма тӑватпӑр. Ӗлӗкхи ҫарсем тӑнӑ крепоҫра ӗнтӗ. Ҫав казармӑра пӗр 40 салтак вырнаҫмалӑх вырӑнсем, кӑмакасемпе вӗсен йӗри-тавра пулаҫҫӗ лаша витисем. Ҫавӑнтах пулаҫҫӗ ҫакӑнта ҫарта тӑракан ҫынсен апат ҫимелли вырӑнӗсем тата ытти те, ытти те. Тепӗр ҫулхи уяв пирӗн тӗллев кӑҫалхи уявран начар мар, тен, лайӑхрах та тӑвас шухӑш. Тавтапуҫ. Чӑваш халӑх поэчӗ Сарпи Раиса Васильевна сире сӑмах. Хаклӑ тӑванӑмсем, сире курма питӗ кӑмӑллӑ. Паянхи пек ҫакӑн чухлӗ Харрӑн халӑх Ҫеҫпӗл патне килни мана халиччен пулман пек туйӑнса тӑрать. Яланах нумай пухӑннӑ, паян уйрӑмах нумай. Пурне те чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫӗнӗ кӗнеке тухрӗ, ҫӗнӗ лауреатсем, пурнӑҫ ҫӗнелсе пырать. Нумай калаҫмастӑп, мӗншӗн тесен паян эп хам сӑмаха каларӑм. Ҫеҫпӗл лауреачӗн ҫӗнӗ маттурӗсене мухтаса. Мӗнле уҫрӑм, Туркай парнелерӗ ҫӗнӗ кӗнеке, сӑмах каланӑ чухне тӳрех куҫ умне ҫак сӑвӑ паян тӗлӗнсе каймалла. Ҫеҫпӗл сӑввисем паян та мӗн тери хӑватлӑ паянхи кунпа ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Пуласси ҫил-тӑвӑл иртсессӗн, йӑлтӑра ҫанталӑк, кӑмӑллӑ та лӑпкӑн ачашланса канӗ, юмахри илемлӗ ҫут кӗмӗл ҫурт майлӑ ҫут тӗнче ҫуталӗ, ҫӗнелсе лӑпланӗ. Ирӗклӗхшӗн вилнӗ тӑвансенӗн юнӗ чӗлтӗрте ҫеҫкеллӗ хӗрлӗ чечек пулӗ. Кӗмӗл сывлӑм шывӗ чечек ҫинче ҫунмӗ, ҫунӗ ҫут тӗнчешӗн тӑкӑннӑ куҫҫулӗ. Чухӑнлӑх, пуянлӑх, уйрӑмлӑх йӑранӗ Ирӗкпе ҫӗнелнӗ пурнӑҫран тарӗ, чӗрере ачашшӑн чунӗ ҫулӑмланӗ, тантӑшлӑх, тӑванлӑх, юрату кӑварӗ. Ҫапла пултӑрччӗ, паян эпир ҫакӑнта пухӑннӑ, калаҫатпӑр, поэзишӗн ҫунатпӑр. Пирӗн тӑвансем, чӑвашсем, паттӑррӑн пирӗн ирӗклӗхшӗн нумайӑшӗ пуҫӗсене те хучӗҫ, аманнӑ та. Вӗсемшӗн кӗл тӑвар, паянхи уяв пирки, эпир вӗсем пирки шутласа тӑни вӗсен умӗнче пултӑр. Паянхи ҫак ӳкерсе илнисене пӗтӗм тӗнче курать. Эпир ӗмӗрех чӑвашсем туслӑхшӑн тӑрӑшнӑ, Ҫеҫпӗл интернационалист пулнӑ, эпир те интернационалистсем пӗтӗм тӗнчери туслӑхшӑн, юратушӑн эпир тӑнӑ, малашне те тӑрӑпӑр, тӑрӑшӑпӑр, чуна парӑпӑр. Тав лайӑх итленӗшӗн. Тавтапуҫ. Поэт, писатель, драматург Марина Корягина сире сӑмах. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паян пирӗншӗн пуриншӗн те чӑннипех пысӑк уяв. Шӑп 100 ҫул каялла, июнӗн вунпиллӗкмӗшӗнче, татӑлнӑ пирӗн Ҫеҫпӗл Мишшин кун-ҫулӗ. Паянхи куна чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшне пурӑнса ҫитнӗ пулсан ҫав ача 23 тултаратчӗ. Ҫавӑн чухлӗ пурӑнса паянхи ӑспа пӑхсассӑн, паянхи куҫпа пӑхсан вӑл вӗт-ха ачапча. Пӗр пилӗк ҫул вӗри хастар пурнӑҫпа пурӑнса вӑл ҫавӑн чухлӗ ӗҫ туса ӗлкӗрме пултарнӑ. Ӗмӗрлӗхе юлакан сӑмах калама пултарнӑ. Пирӗншӗн вӑл паянхисемшӗн мӗнпе паха тесе шутлатӑн та ҫак хыҫри 100 ҫула пӗтӗмлетсе эп ҫакна палӑртнӑ пулӑттӑм. Политикӑна кӗме тивнӗ сӑвӑҫӑн. кун-ҫулӗ тӗрлӗрен пулма пултарать. Ӑна самана сулнӑкӗсенче тӗрлӗрен хаклама пултараҫҫӗ. Анчах та темле пурнӑҫӗ, самани улшӑнсассӑн та Ҫеҫпӗл чи таса вутпа ҫуннӑ ача, вӑл пирӗншӗн хаклӑ, тӗрӗс, витӗмлӗ, хӗрӳ, йыхравлӑ пулма пӑрахмӗ. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗнчен, вӑл пирӗншӗн, чӑваш поэчӗсемшӗн тейӗп. Поэчӗсемшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗмӗшле литературӑшӑн та, халӑхшӑн та паллах. Чӑваш чӗлхинчи ударени.